Sebuah rekaman dramatis yang beredar luas di media sosial Instagram, Kamis 2 Juli 2026, memperlihatkan momen menegangkan saat pasukan Rusia berhasil menembak jatuh sebuah pesawat tanpa awak atau UAV milik Ukraina di medan perang. Dalam video tersebut, pasukan Rusia tampak meluncurkan drone interceptor mereka yang bernama Yolka. Drone pemburu ini melesat cepat ke udara untuk mencegat, mengunci target dan langsung menghancurkan UAV Ukraina yang tengah beroperasi. Yolka merupakan salah satu sistem anti-UAV mutakhir yang dikembangkan Rusia. Senjata ini dirancang khusus untuk mendeteksi dan mengeliminasi drone musuh guna melindungi posisi pasukan serta infrastruktur vital Rusia dari ancaman serangan udara. Keberhasilan tersebut sontak menuai sorakan bahagia dari para pasukan Rusia di daratan. Что-то летит, да? Да, вот там сейчас обнаружили. Вот, вижу, герань летит. Наши летят? Да, наши герань. А как распознаете свой, чужой? Ну, по силуэтам. Смотрим по силуэтам и так распознаем. Чужой, свой. Хорошо идут. Ну вообще активно, да, наши ребята тоже работают? Да, конечно. Уже как-то привыкли по звуку ориентироваться сразу и находить ее быстро. Как елка себя показала вообще? Отлично. Хороший агрегат. Даже удовольствие получаешь, когда с него работаешь. Ну, в основном она все поражает. Куда целишься, туда она и летит. Вчера, допустим, здесь лелеку сбили разведывательным беспилотным аппаратом. Это лелека летит. Давай, родная. Ну, выше, выше! Давай, родной! Давай! Пошел, давай! Есть! Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.